Richarde, tak mě řekni něco k tomuto krajovanému plesu. Organizuje to tady poprvní, nebo asi je to premiéra, je? No, aj v tejto sáli je to premiéra, protože do včelku to nebylo hotové, tak konečně pán starosta a CV zastupitelstvo sa teda nejak pochlapili a dali to tu do funkčného stavu. Sice byli menší problémy, museli sme zaháňať stoličky, ešte stovy a tak dál. Také drobnosti tu sú samozrejme, ale si myslím, že je to ve slušném stavie a no, skúšame krojový ples, no, či to bude mať tú kúcanú nejakú odezvu, či sa im to bude lúbiť. Takže by sme trošku takú tradíciu tady zavedli. Každý druhý rok, že by sme takýto ples tady robili a striedali by sme to s koštúvku vína zase. Koho ste pozvali? Na premiéru? Na premiéru sme pozvali Skaličanu, samozrejme Rechovku. Dúle bude hrať. Tu Faranka? Nebo? Skaličané. Skaličané, pravda. Dúle bude hrať cymbálka Brecovan, no však to sú naši starí známi. No a skúsime aj Moravskú besedu teda zatancovať. Dali sme Moravskú, ja vím, že existuje aj Slovenska, ale dali sme aj Česká. Aby naši tu kamarádi z Moravy nemuseli sa nejak moc toho učiť. My sme učenliví, takže my sme sa prispôsobili a pozvali sme si kamarádu z Podivína, ze Starej Brecovy a z folklórneho súboru Sveraz. No potom sú tu ešte krojovaní plno známi, všetko vesmies kamarádi, Rakvičáci tu sú, no, Janek Jetarikovú, Zekbelu a hodne lidí, no však môžeš posúdiť sám. Jak sa vám darilo záňať ceny do tobly? Vidím, že ich tam máte hromadu. Když zajedu kameru, to je hromada cen pekných. Je složité zhrnať ceny? Je tam asi 130 alebo 140 cen. Tak zháňali sme to, no kdo koho pozná, no. Ako však sám dobre víš, jak sa zháňujú ceny do tom bolo, no. Optáš sa, kdo ti co dá, no a ako tak. Niekedy lidi sa dokonca sami ponúkli, že však dáme vám, doneseme. Niekedy to donesli, včil sem na plese rovno, že však dajte si do tom bolo, ja vám to chcú dať. No, takže. Ríšo, jak je to se souborem tanečním? Je tady nějaký soubor taneční vedla jako kucanů sboru mužského, nebo? No, já bych to ani nenazval taneční soubor, nejsme nějak organizovaní, ale spíš jako ty, co chodí v kroji z těch mladých a z mužáků, jako co jsou už poženění, tak jsme to nějak vyskladali aspoň jedno kolečko na tento ples, na besedu a žijú sa další kroje, je tam asi další 4 alebo 5 chalanov nových do kroja, jedna možno dvě baby, no tak ja snad sa to rozjedem. Takže, Ríšo, ďakujem, to bylo pekné, ďakujem.
Skaličané, ty folkloristo. Skaličané sú taková naša polodomáci muzika. Máme tam kapelníka Kúcana, ne? Kuchariča Roberta. Teda Mosavi dobrý, ne? A navíc tam pracuješ ty za to? Ve Skalici, no jasné, však to je pekné miesto, vy už tam, ne? No jasné. Ne, tak teda, ja musíme nech chváliť. Takže, krojovaný ples ešte Kútov nebyl. No, nebo byl niekdy. Tak pred 40 rokama možná. Ale to bylo spíš tak, že si Kúcani povypošťávali kroje dekady zokola a ako sami sa do nich navlékli. Jako v takej forme, že tady máš vlastne prespolník, tak to asi nebylo. Nebylo. Takže kolik čekáte, asi je tady bude ľudí? My to máme vyprodané všetko. 250 míst Kústovu je obsadených. Jako dojde ešte na voľno, že sa chce dojít podívat, tak môže, ale jako nemá si kde sednúť. Richard Držka, hlavní poradatel, skoro. Zatím díky, Richard. Jak sa ti hraje po první novém sále? Vynikajúce, úžasné, nádherné. Ľubí sa ti to prostredí?
úžasné, jak celé kúty. Ja to sú prvýkrát takisto, takže ako na mňa to pôsobí úplne geniálne. Říkáš to skutečně vážně? Určitě, ano. Kdo si děláš srandu? Vůbec si nerobím srandu, já to ani neumím. Díky. Kedy je teda konečne k dispozícii. Som rád, že ste došli, dúfam, že sa vám to bude všetkým ľúbiť, že si užijete túto muziku, že sa dobre zabavíte, zaspívate si a bude vám to s náma fajn. Chcel bych ešte povedať trošku organizačne, čím sme si nastúpili, takže vám zatancujeme s našimi kamarádama z Moravy moravskú besedu. Chcem privítať momentálne teda na placi nastúpené kase, kde vám besedu zatancujú. Je to kasa z Podivína, vítajte. Kasa ze Starej Břeclavy, vítajte. Moji dobrí kamaráti z mojho súboru Sféra z Moravy, z Prdonic. A samozrejme domáci kolečko, ktoré sme vyskladali a naučili sme sa trošku besedu. Byli to nejaké otázky kvôli predaju tombole? Tombola sa bude predávať medzi, ak to otancujeme o 9, o 5. I přes polní draky tancujú kolečko. Nerúš. Dobre. Dobre. Ale nechceli ste dojet napred. Tombola sa bude potom losovať tie hlavní ceny 0,15. Predtým 23,30 bude solo, kde bude muzika hrát, budeme vám nalévať víno, môžete si kúpiť takú malú mašličku na památku, podporíte vlastne týmto naše celé snažení. Co sa týka cymbálky, cymbálka bude hrát dole, bude to cymbálová muzika Břeclava s primášem Františkem Blaškem. Cymbálka by mala začať hrát zhruba o 9. Abych nezapomnel, musím privítať aj dechovú hudbu z Kaličane, kapelníkem Robertem Kucharicem. Vítaj doma! Vítaj doma, Roberte. Oni to zase netočí na taký spôsob. To je tak. To je asi všetko. To je tak zhruba, momentálne asi všetko. Keby ste mieli ešte nejakú otázku, tak klidne sa pýtajte Filipa. Ja ne.
Filipe, jsi rád, že to tady je? Ano, moc. Prezdáně, musím ještě poděkovat sponzorům, co nám dali ceny do tom gole, abych na to nezapomněl, velice si toho vážíme, podporuje to snažení kroje, chystáme CDčko a tak dále, takže financie budou snad zmysluplně použité. A také ještě chcem poděkovat našim chlapům z mužského zboru a jejich ženám, kteří to tu všechno narýchtovali a připravili. Bez nich by to nešlo. Díky. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Fry Brothers. Tady za váma. Počujem, už mi Monika hovorila. Už točí, nebo už všechno točí. Komentuju. Je to pekné. Premiovaný ples poprvé v historii. Dúfam, že teraz netočíš. Ja to všechno kamerou, nebo? Ale páne, bože, to nie. Všechno natáčam. Ja riešim ju tady dnes kameru, že mňa znáš. To ja vím. Tak jedu dál zase. To je jasné. Ty si niekto povedal, že chceme ísť? Jo. Největší bratr tady v Kutoch. Jak vidíš teda tento ples, který jste připravovali kucani, že? No a po několika ti rokov vy máte i kulturák spravený. Já si vzpomínám, když měl 30 roků, byli jsme na vrchu se podívat a jak to tam vypadalo. Takže to byl potom nějaký tlak kucanů, nebo se jim to podarilo zenat peníze na to. Nakonec, nebo jak to bylo? Na dlouhodobo plánovaná akce celoštátné slovenské správy cest. Asi také krováčov, ale ja bych ti chcel o tej našej plesi povedať, pretože prvýkrát sme v nové kultúráku hore. 25 rokov sa to tak prehazovalo, nedokázalo sa to dokončiť. A som rád, že to jakž tak funguje, aj keď sú tu nejaké konstrukčné chyby a potom aj architektonické, ten kultúr je zle riešený, ale máme tu akciu za sťažených podmínek, ale máme tu akciu a to je dôležité, aby tí ľudia sa stretli, aby to videli niečo. Niekedy nám říkajú, že robíme ako moravské veci, ale tie moravské veci sú pekné a keď u nás nic není, tak ja radšej okopírujem to pekné, ako niečo škaredé. Pozvali sme si kamarádu, ktorý poznáme, ktorý nám chceli pomoci. A ja dúfam, že to bude pokračovať. Filipe, podarilo sa teda premiéra. Tady je první akce, tento kulturáku tečka. Proč tu není starosta? Vy ste ho nepozvali starostu, nebo zase, proč tady není vrcholový človek? Obce Kúty. A starosta má inačí záujmy a máme nejaké názorové rozdíly, ja teda osobne s ním, to sa priznám a podľa mňa je to normálne a nejak to tak funguje. No. Ale myslím, že to má vliv, ako když máš ty s ním problém, aby si on došiel, ako že reprezentant obce? Neví, to nechám na ne. Ja neví. Ja to mrzí, ale je to tak. Myslím, že prorazíš zeď tým jednáním napríklad, co děláš, jakože děláš tvrdou opozici. Nechceš být člověk, který jako, rozumíš? Jako? Já se nedokážu hodnout, když vidí, že něco nefunguje, tak to povím. A já myslím, že se už nemáme na co hrát, protože to kopec věcí nefunguje a mě to mrzí. A když mám zkušenosti, když se sbírám zkušenosti v těch oblastiach a nikdo mě přes to nepočúvá, mě to nedá. Možná i proto jsem se rozhodl, že odejdem z kultu na chvíli, protože to nedokážu.
dokážem akceptovat. A já vím, že robím zlé možno sebe, svoje rodině, mojim kamarádům, ale mě to zkrátka nedá. Já nevím. Určitě děláš zlé svoje rodině a svým kamarádům. Ty jsi trestný kůcan, asi kůcan. Ty tady budeš chybět. Takže... Tak už tu máme dobrou party. To je super, oni budou pokračovat. Já se budu samozřejmě chodit, moc rád. Bude sbírat zkušenosti a potom se vrátí. Takže potom kdy? Za 2 roky, za 4 roky, za 6 roků? 2, 4, 6 uvidíme, co život donesí. Plán je do 3. Takže Filip Uščava. Ahojte. Kamarád, bratr, držím vám palce, kůcani. Díky moc.